Żeby przeciwdziałać przemocy ze względu na płeć, edukuję. Prowadzę warsztaty o prawach człowieka. Nie każda osoba wie, że prawo do bezpieczeństwa to prawo człowieka. Im więcej osób o tym wie, tym większa szansa, że będą wiedziały, jak reagować w przypadku agresywnych sytuacji. Na moich social mediach z różnymi właśnie profilami, postami, które informują o temacie przemocy ze względu na płeć, dyskryminacji, tolerancji, sposobem na to, jak można pomóc, co można zrobić, jak można się zaangażować. Like, I think it starts with reflection on thinking about how it affects me, how it affects the people around me, in being able to notice those like small nuances where gender-based violence is maybe not so direct but still there. So I think that it starts with our small circles, with speaking out against any microaggression that we hear around, and I think that through being more aware of the meaning behind what people say and try to educate the people around,